Эр киһи мөлтөх буолара сатаммат, саатар кылгас да кэмҥэ. Биһиэхэ оннук бобуллар итинник санаа өйбүтүгэр да киирэн ылыахтаах. Кэрэ аҥаардыын бииргэ олорон, өйдөспөт түгэҥҥэ санаа-оноо халбаҥныыра сыыһа. Чүөчэ остуолуттан оһоҕор тиийэр дылаһанаата оҕусталар иһэр, онто эр киһи өлүөн очуостарын курдук кытаанах өйдөөх санаалаах киһи. Кини дьиэ кэргэнин инники кэскилгэ тиэрдэр. Кини наар бэйэтин сайыннара өссө тупса күүстээх буола сылдьар. Ити кини айылҕата. Биир сиргэ олорон сайдыбакка хаалара эр киһиэхэ барсыбат. Эр киһиттэн ордук күүстээх киһи суоҕа буолуо. Кини эйигин таптаан, орто дойдугун сыаллаан уонна соруктаан биэрдэ. Эр киһи баар буолан эн тылыннын. Эн ийэ дьолун биллин. Маннык дьоллообут киһигэр харды биэр. Кинитэ оһох бу дьолу кыайан билиэн суох этэ эн хайдах да гынан. Дьиэ кэргэн тэрийэр, олоҕун аргыһа өрүү мичээрдээх буоларын туһугар кыһаллар, кэлэ турар оҕолорго дьоллоох суолу солоон хорутан оҥорор, биир да күн санаатын түһэрбэккэ өрүү күүстээх буолан сылдьар бу эр киһи. Үлэттэн саспат, үлэни таһааран иһэр, утары уунардаах балыс дьонун таба өйдөөн көмөлөһөр, көмөҕө наадыйар дьоҥҥо утары барар аһыныгас сүрэхтээх, туохтан да толлон биэрбэт кэргэнигэр өрүү махтал тылларын этэр тугу таарыйбытын барытын суолталаан иһэр бу эр киһи. Санаатын-оноотун айгыратар, атын дьон өйдөрүн санааларынан үс кутун дьаабыланан буккутар наркотигынан арыгынан бутуллубат кытаанах холобур киһи, кини бу эр киһи. Уолаттар, эр дьоннор, хас да сааскытыгар билигин сылдьар буолан алгыс курдук бытылларбын араҥаччы гына истэр буолан. Түһэн биэримэ дьиэ кэргэҥҥин, түһэн биэримэ бэйэн ис баҕарар сыалгын, арыгылаан бүт чөл олохтон чөл өйтөн санаалаан. Биһиги аҕыйах ахсааннаах саха омуга солуута суохтук мөлтүү сылдьарбыт наадата суох, оннук төрүт наадата суох. Кэрэ аҥаардарбытын көрдөрбүтүнэн хааннарын буккутумуохха, сахалар дэлэйдинэр, саха кыыһын кэргэн ыларга дьулус, алаһа дьиэ кэргэннэ тэрин, омук кэскилэ биһиги. Ону омук кэскилэ самнара мөлтөх буолара сатаммат, онон хомун, хорсун буол, күүстээх буол. Туйдаан бу сиргэ дьаабылана мөлтөх буола кэллин да. Оччотугар олорума эптэ, оннук эр дьоннор наада уохтар. Наһаа элбэх айгыстыгас кыыс курдук уолаттар баар буолан төһөлөөх элбэх кэрэ аҥаара хомуйбута уолуй. Наһаа элбэх тыал курдук өйдөөх санаалаах чүөчэ буолаҕын, чүөчэ буолан төрөөбөтөх курдук өйдөөх санаалаахтар уоскуйун сөп да. Эйигин эккирэтэ сылдьан кымньынан таһыйыахха наада. Мин Инстаграмҥа, социальнай ситимҥэ дьиэ кэргэннээх оҕолоох-уруулаах уолаттары ытыктыыбын, ити чахчы уолаттар. Уолаттар кытаатын, дьиэ кэргэҥҥитин өссө үрдүккэ дабатын, биир да кэрэ аҥаарын хомотуман. Айар тыллаах уолаттар кэрэ аҥаардары көр-нар курдук туттабыт диэн тылларгытын тохтотун сөп да уоскуйун. Наһаа да куһаҕан өйү-санааны тарҕатаҕыт, кэрэ аҥаардары өрө тутун, өйдөөх буолун. Онтон ким солуута суоҕу тарҕатары кинини хааччахтаан, кинини өйдөтүн таба суолга таһаарын. Биһиги омук кэскилэ буолабыт, биһигиттэн тутулуктаах омукпут инникитэ. Биһиги самнар, санаа түһэр диэнни толкуйдуохпутуттан да кыбыстыахтаахпыт. А вот алдьархай информация үйэтэ кэллэ. Биир да өбүгэбит маннык үйэҕэ олоро сылдьыбатаҕа итиннэ гынан бэйэбит бэйэбитин бэйэбит иитэр буолан таҕыстыбыт. Ханна да методика суох этэ. Эр дьоҥҥо маннык информация кэмигэр чөл буолан сылдьарбыт. Ол эрэн бу маннык курдук саҥаларынан санаабытын атыстаһа сырыттахпытына, айылҕабытынан холку кытаанах буолан олордохпутуна табыллыахпыт. Күүстээх буол, утары уунардаах буол, предпринимательствонан дьарыктан, продукцията оҥорон атыылаа, азартаах олох олор, кэргэҥҥин таптаа, киһи ахсын оҕолоргор остуоруйата ааҕаҥҥын сынньан, төрөөбүт тылгын харыстаа, социальнай ситимнэргэ төрөөбүт эрэ тылгынан санааҕын үллэһэн. Ил Дархаммыт тула түмсүөххэ, дойдубутун тардар предпринимателлэрбит тула түмсүөххэ, итэҕэлбит тула түмсүөххэ, кэрэ аҥаардарбытын дьоллоох оҥоруохха. Ыраас хааннан, ыраас тыллан, ыраас санаалан, ыраас олоххо тардыһыылаах буол, ыраастык олоххо сыһыан, кырдьыксыт буол, күүстээх буол, түмсүүлээх буол. Дьэ оннук кэр оҥоруохпут.